Fält Iech dat net op, datt d'Lëtzebuergesch Sprooch manner geschwat gëtt? Dach, dat fält schonn op. Haaptsächlech fannen ech an de Geschäfter an esou. An et ass natierlech e Virdeel, wann Lëtzebuerg mat engem, wann ee sech kann op Lëtzebuergesch ënnerhalen. Ech sinn gebierteg Hollänner, Hollännerin, ech sinn elo Lëtzebuerger an ech si schonn am Land zënter 92. Awer wat Dir seet, dat ass effektiv wouer, well wenn ech bei de Bäcker sinn an d'Meedeche wat zerwéiert, weess mol net wat deng schwaarz Brout ass oder esou an steet dann en Bomi hannendrun an deen némme Lëtzebuerg kann, da fannen ech dat immens schwéier. Ech fannen op alle Fall, datt ee muss wëssen, wat ee verkeeft, dat mol op Lëtzebuerg an Moien an Adi, dat dat kascht jo net vill. Jo, effektiv, dat geet erof, et gëtt ëmmer manner Lëtzebuerg geschwat. Fält Iech dat op, datt Lëtzebuerg manner geschwat gëtt? Ah jo, dat fält mer op. Dir gitt haut bei d'Dokteren, Dir gitt haut an d'Buttiker, also Dir telefonéiert, Dir musst jo all Kéier froen, Schwätzt Der Lëtzebuergesch oder wéi schwätzt Der? An dann seet bemol eng Persoun op Franséisch, Ech verstinn Iech net. Ne? Also ech bedauern dat, mee et ass schued, dass dass keng Gesetzgebung do ass, déi seet, Dir musst Lëtzebuergesch léieren. Et ass jo näischt, wat méi schéin ass wéi Lëtzebuerger Geschichten, Geschichtsbicher vu fréier. Ech weess, wat mer déi nach gelies hunn, dat war, oder Lëtzebuerger Theaterstécker an all. Dat muss méi kommen. Ons Jugend, déi mussen dat méi an d'Hänn geluecht kréien. Fannen ech schonn, datt et wichteg ass, datt Lëtzebuergesch iergendwou nach bleift. Also ech gesinn och, datt effektiv manner gëtt, woubäi ech muss soen, datt mär jo relativ och selwer ëmswitchen. Dat heescht, mir schwätzen net genuch eis Sprooch, setzen et vläicht net genuch duerch. An dat ass och esou en Automatismus ginn. Also dat gesi mer hei ganz vill, ne, soubal zum Beispill e Client kënnt, deen op enger Sprooch schwätzt, switche mir automatesch op déi Sprooch och ëm. Fält Iech dat op, datt d'Lëtzebuergesch Sprooch manner geschwat gëtt? Jo, dat dat mierken ech am Alldag och sou an de Caféen oder sou, wann s de eragees, da gëtt meeschtens Franséisch geschwat. Iwwerall am Bus, egal wou ech sinn, ech héiere praktesch nëmmen aner Sproochen, mee Lëtzebuergesch ëmmer manner. Dat ass ganz komesch. Mir sinn hei Lëtzebuerger, mir sinn zu Lëtzebuerg, et ass keen, dee sech dru gëtt, fir mol eis Sprooch bësse besser ze léieren. D'adr fuerdert, datt d'Sprooch soll méi visibel gemat ginn am ëffentleche Raum, wéi zum Beispill Plazen, Stroossen. Sidd Dir och där Meenung? Ma ech si ganz där Meenung. An elo soen ech nach eent, Ech ginn ëmmer rosen, wann ech gesinn, Wa Chrëschtdag, wann dee grousse Maart ass, da steet do Winterlight. Mir kënnen och Wanterliicht schreiwen, ne? Et geet domadder un, Wat fir eng Kultur huet Lëtzebuerg nach? He? Sot mir emol, well mer elo dobei sinn, firwat leien dohanne Blumme fir e russeschen Dissident a mir bréngen et net fäerdeg, hei eng Plaz no onsem ale Buergermeeschter Paul Helminger ze nennen? Ech fannen et jo och schéin, dass een iergendwou seet, ok, Lëtzebuerg ass scho kleng, mir hunn eis Sprooch, an dass een dat vläicht och méi ënnerstëtze misst, dass eis Sprooch awer behale bleift, jo. Eng Partei, déi misst jo héich gehale ginn, andeems se seet, mir si fir ons Sprooch, da gëtt gesot, dat si Rechtsradikaler. D'Dommheet vun de Leit kennt keng Grenzen.